Croeso i'r Gweithdy Arwyr Bwyd. Mae'r gweithdy hwn wedi datblygu trwy'r wers fwyaf y byd, menter cynaliadwyedd UNICEF, a phartneriaid gan gynnwys Electrolux a World Chefs. Mae gwers fwyaf y byd yn dod ar nodau byd-eang i blant ledled y byd, ac yn ei huno wrth weithredu. Ers ein lansiad ym mis Medi 2015, rydym wedi cyrraedd dros 130 o wledydd, ac wedi effeithio ar dros 8 miliwn o blant bob blwyddyn. Fy enw I yw Hazel, a byddaf yn eich tywys trwy'r gweithdy hwn heddiw. Fel rheol, rydyn yn dod atoch i'r ysgol, ond gan fod yr ysgolion ar gau ar hyn o bryd, fe wnaethom benderfynu dod ar gweithdy atoch chi. Y nod yw, erbyn diwedd y gweithdy, y byddwch chi'n gwybod ychydig mwy am y nodau datblygu cynaliadwy, beth maen nhw'n ei olygu I chi, a beth allwch chi ei wneud I helpu I gyflawni rhai o'r nodau hyn. Rydym yn barod I ddechrau. Gobeithio bod eich teulu cyfan yn cymryd rhan yn y gweithdy gyda chi, gan fy mod yn gwybod o brofiad bod yna lawer y gallwn pob un ohonom ei wneud mwyn gwneud newid cadarnhaol. Ond cyn I ni ddechrau, mae yna ychydig o bethau bydd eu hangen arnoch chi. Byddwn yn gwneud rhai gweithgareddau yn y gweithdy hwn. Felly, gofynnwch I oedolyn i'r graffu'r taflenni gwaith wrth ddilyn y ddolen sydd ar y slaid yma. Ond os na allwch chi eu hargraffu, peidiwch â phoeni. Gallwch ddefnyddio papur, pensiliau neu feiros lliw eich hun. Os oes angen I chi fynd i'w casglu nhw nawr, seibiwch y fideo, a welwn I chi mewn munud. Croeso nôl, a gobeithio bod chi wedi casglu pob dim sydd angen arnoch. Rwyf eisiau esbonio cefndir y nodau datblygu cynaliadwy nawr. Yn 2015, cytunodd arweinwyr y byd I 17 nod byd-eang. Mae gan y nodau hyn y pŵer I greu byd gwell erbyn 2030. Trwy rhoi diwedd ar glodi, ymladd anghydraddoldeb a mynd i'r afael gyda bris newid yn ein hinsawdd. Dan arweiniad y nodau, mae nawr fyny bob un ohonom, llywodraethau, busnesau, cymdeithas sifil a'r cyhoedd yn gyffredinol I weithio gyda'n gilydd I adeiladu dyfodol gwell I bawb. Rydym yn mynd I edrych ar nod byd-eang rhif 12 yn y gweithdy hwn, sef defnyddio a chynhyrchu'n gyfrifol. Ond cofiwch, gallwch ddod o hyd I ragor o wersi ar wefan gwersi fwyaf y byd. Dilynwch y linc sydd ar dop y dudalen yma. Ond nawr rwyf eisiau chi weld fideo a fydd yn rhoi ychydig bach mwy o wybodaeth I chi am y cenhedloedd unedig a'r nodau byd-eang. Gallwch hefyd fynd I weld beth mae Llywodraeth Cymru yn gwneud I helpu gyda hyn. Dilynwch y linc ar waelod y dudalen ar gyfer hynny. Hello, my name is Malala and I'm from Pakistan. We have a very urgent mission to complete by 2030 and you can help us. Together, we must fight inequality, end extreme poverty and respect our planet. I'm determined to do this. Are you? Excuse me. Hello? Have you got a minute? Well, this is important. We need your help. Imagine you're traveling in space. You're looking for intelligent life. You've been traveling for a while because space is very spacious. You've already spotted millions of planets with no life at all, lots of acid, lava, that sort of thing. But nowhere you'd go for your holidays. And then you see it. Earth. A tiny island in space. A little speck of water, rock and soil with a thin veil of air that we can breathe. There might be life out there in space, but here on Earth, it's everywhere. On the land, in the water, in the air. Plants, insects, birds, fish and every type of living creature. Some beautiful, some, frankly, a bit weird. And people, billions of people like you and me.
You know, beautiful, reasonably intelligent life. Well, I'm just saying. In most ways, we're just like the rest of life on Earth. We start from tiny seeds, and with the right conditions, we grow and mature. To do that, we all need the same basic things. No, not mobile phones, trainers and Facebook, but fresh water, clean air, and healthy food. Without those, we don't last long, no matter how smart our phones are. The good news is that Earth has enough for all of us. The bad news is we've got some serious problems in our way. The first is climate change. The way we're living on Earth now is damaging the very things we need to live. The fuels we burn are choking the atmosphere with gases we can't breathe. We're running out of clean drinking water, but some of us waste it on things that we don't need. And all of this is changing the weather, and that's not even the half of it. The second problem is inequality. Some people on Earth have far more than they need, and most people don't have nearly enough. Many live in terrible poverty. It's just not right. Millions of people are unable to get medicines or healthcare that could stop them from getting sick, or cure them if they do. In some places, children complain about having to go to school. In others, millions of children can't go to school at all. Is that fair? The thing is, we're causing these problems. So we can fix them too, if we all work together and get creative. Let me explain. If you think about it, all living things have superpowers. Birds can fly. We can't. Dogs can smell things we can't, which is not always a bad thing. Plants absorb gas that we can't breathe and turn it into air that we can. But human beings have a power that other creatures don't. We are the most creative creatures ever. Our heads are full of ideas and we're great at making things too. And with that power, we've already changed the world over and over and solved thousands of problems. So now we can do it again. The good news is we have a plan that can only succeed with your help. There is one organisation in the world that represents the people of 193 countries, and it's entirely dedicated to keeping us peaceful and working together. You may have heard of it, the United Nations. They have just announced the Global Goals for Sustainable Development. These are 17 goals to protect the planet against climate change and make the world safer, fairer and more just for everyone. We have to achieve these goals by 2030. The great thing about a plan is that we can check how we're doing as we go along, give ourselves a pat on the back if we do well, and try harder if not. 2030 isn't so far away, so we need to start right now. There's a lot we can do if we work together and get really creative. We can start by making these goals famous. So find out what they are and tell everyone, and ask everyone to tell everyone else. Then, and this is the exciting bit, see if there's something practical you can do to actually help. If we don't waste food, water or electricity, that would help protect the planet. If we all stick up for people who aren't being treated fairly and respect each other's human rights, that would make a big difference too. There are 17 goals altogether, so lots of different ways in which you can help. We also need some new ideas and new ways of doing things. What if being a girl or a boy made no difference to how safe you feel, the friends you have, or the places you could go? What if we found new ways to make water clean and drinkable? What if we could recycle all of our waste? What else do you think we could do? We all live on Earth, and we depend on the Earth to live. We have so many different cultures, but we only have one planet. If we take care of it and each other and share what we produce fairly and sustainably, everything we need is right here. Someday we may find intelligent life on other planets. In the meantime, let's see how intelligent we can make it down here for all of us. At home, on Earth. I'm just saying. Fel y gwelwch,
y mae yna lawer o ffyrdd y gall pob person ei gwneud i helpu i gyflawni'r nodau byd-eang erbyn 2030. Ond mae un arfer ddyddiol y mae pawb, ledled y byd yn ei wneud a allai cael effaith ar sawl nod. Dyma'r weithred ddyddiol o fwyta, y pwnc ar gyfer y wers hon. Os gwneithwch chi argraffu'r taflenni gwaith, dewch o hyd nawr i'r un sy'n edrych fel y plat hwn. Neu, gallwch ddefnyddio'r papur plaen, eich beiros a phensiliau i greu eich plat eich hun. Hoffwn wedyn i chi dynnu llun pryd o fwyd ar y plat. Gall fod eich hoff pryd bwyd, yr hyn y gawswch chi swper neithiwr falle, neu'r hyn y gawswch chi ginio heddiw. Hoffwn i chi labelu'r llun gyda'r hyn sydd ar eich plat a meddwl hefyd o ble daeth y bwyd ar eich plat. Nid wyf yn golygu'r archfarchnad neu siop fwyd leol, ond lle cafodd ei dyfu neu gynhyrchu. Treiliwch tua 5 munud fwy neu lai yn tynnu'ch llun. Ond cyn gwneud hynny, beth am weld ffilm arall? Hey, remember those global goals whose mission it is to end extreme poverty, reduce inequality, and tackle climate change by 2030? If we achieve them, we'll improve everyone's lives, including yours. If you think about it, the place you live, your school, your clothes, and even what you eat are all connected to the global goals. In fact, the food on your plate has quite a story to tell about the goals and how you can help achieve them. We've thought that your lunch might even be able to teach you more than your teachers can. I mean, have you ever thought about who makes the food you eat? No, not you, your dad or mum or your school chef. Before that bit. Who has a hand in actually growing, processing and packaging it? What do you know about them and their rights? How about the journey your food goes on to get to you? It seems quite strange, but the distance your plate of food travels is likely to be more than you will travel in a whole year. And to think, in some countries, some of it even ends up in the bin. And once your food has made it onto your plate, is there the right amount for you? And does it give you the right energy to learn at school? Everyone needs that. So you see, we just think outside the lunchbox a little. Everything we eat has a global goals story to tell. And that's why I want you to take part in a fun project. It's simple. Become an investigator for the global goals and decide on a meal you want to interrogate. Do some analysis and give your meal a score. You can share it with us and look at others from around the world too. The best bit though is to think about what you can do to improve your score and help work towards a global goal. We can't wait to hear what you can do to help our planet and all of us on it. I'm just saying. Yn byd-eang, mae trian o'r bwyd sy'n cael ei gynhyrchu yn cael ei wastraffu. Gall hyn fod am lawer o wahanol resymau. Gallai fod oherwydd nad yw'r bwyd sy'n cael ei dyfu yn ddigon da i'w werthu mewn archfarchnadoedd. Gallai fod yn bwyd sydd mewn archfarchnadoedd neu geginau bwyty sydd wedi mynd heibio'r dyddiad gorau, ac ni all gael ei werthu bellach neu fwyta. Neu, gallai fod y bwyd sy'n mynd yn eich bin gartref neu yn eich bin compost, oherwydd ei fod wedi dyddio neu wedi pydru. Ar aelwydydd y Deyrnas Unedig, rydym yn gwastraffu 6.5 miliwn tynnell bob blwyddyn, ac mae 4.5 miliwn ohono yn fwyd. Nid ydym yn cyfeirio at gregyn wyau neu esgyrn cywiar. Rydym yn golygu'r tameidiau olaf o'ch plat na allech ei gorffen yn llwyr. Y crwstyn bara neu groen tatws. Pob peth a allai fod wedi drawsnewid yn rhywbeth blasus. Mae'r 4.5 miliwn tynnell hynny yn ddigon i lenwi 38 miliwn o finiau olwyn. Am ragor o ffeithiau, ewch i'r wefan Love Food Hate Waste ac mae'r ddolen ar dop y dudalen yma. Dewch i ni edrych nawr
ar y ffeithiau sydd ar ein sgrin. Mae 20 miliwn tafell o fara yn cael eu taflu i ffwrdd pob dydd. Byddai hynny wedi bwydo 10 miliwn o bobl. Byddai gwerth blwyddyn y fara sy'n cael ei wastraffu, os petai ni'n ei gosod ochr yn ochr, yn medru creu cylch o gwmpas y blaned 28 gwaith. Mae tua 3 miliwn gwydred o laeth yn cael ei daflu yn y Deyrnas Unedig pob dydd. Mae hynny yn golygu bod 36,500 o wartheg yn cynhyrchu llaeth sydd yn cael ei wastraffu pob blwyddyn. Ac mae'n bosib i deulu arbed 840 o bunnoedd y flwyddyn drwy rhoi stop ar gwastraff bwyd. Edrychwch ar y gwybodaeth sydd ar y sgrin yma nawr. Yn ogystal â gwastraffu arian, mae gwastraff bwyd yn cyfrannu mwy na 800 alloriadau nwyon tŷ gwydr. Ydych chi wedi clywed am nwyon tŷ gwydr? Trwy gynyddu'r gwres yn yr amgylchedd, mae'r nwyon tŷ gwydr yn gyfrifol am yr effaith tŷ gwydr sy'n arwain yn y pen draw at gynhesu byd-eang. Pa effaith tybed mae cynhesu byd-eang yn ei gael? Bydd tymherau yn y rhanbarthau pegynol yn cynyddu gan achosi lefelau'r môr i godi. Bydd tymheredd y cefnfor yn codi gan effeithio ar y creaduriaid sy'n byw yno. Gallai cynnydd mewn tymheredd ledled y byd gyfrannu at danau coedwig a newidiadau amodau tyfu sy'n effeithio ar cnydau. Rwy'n siŵr eich bod yn gwybod am fwy o atebion, gan fy mod yn tybio bydd llawer ohonoch wedi siarad am hyn yn yr ysgol. Ydych chi wedi meddwl sut arall mae bwyd yn effeithio ar y blaned? Ydych chi rioed wedi meddwl pa mor bell mae'ch bwyd yn teithio i gyrraedd chi? Dydw i ddim yn golygu i lawr y ffordd neu yn y car o'r archfarchnad, ond ble cafodd ei dyfu neu ei gynhyrchu. Dewch i ni cael edrych ar ambell i esiampl sydd ar ein sgrin. Mae orenau o California yn teithio 5,000 o filltiroedd. Bananas o'r India'r Gorllewin yn teithio 4,000 o filltiroedd. Cigeidion o'r Ariannin yn gorfod teithio 7,000 o filltiroedd. Tomatos o Sbaen yn teithio 1,000 o filltiroedd. Hadau coco o Affrica Canol yn teithio 3,000 o filltiroedd. Ond mae cig oen o Seland Newydd yn gorfod teithio 11,000 o filltiroedd. Gallwch edrych ar hyn yn fwy manwl dros eich hun. Ewch at www.foodmiles.com/food/UK. Mae'n bryd i ni edrych ar eich llun plat nawr, ac i ni gael edrych yn fwy manwl ar hynny. Efallai bydd angen oedolyn arnoch chi i helpu gyda hyn. Ar eich llun, hoffwn i chi ychwanegu ychydig mwy o wybodaeth am y bwyd. Pa mor bell mae'r bwyd wedi teithio i gyrraedd chi? A sut gallwch chi wirio hynny tybed? Gallwch edrych ar y labeli, y pecynnu, y blwch? A daeth y cig oen a gawsoch chi ginio o Gymru neu Seland Newydd? Oedd yr afalau, falle, o'r Deyrnas Unedig neu Japan? Pwy ai tyfodd? A gawsant ei trin yn deg? Edrychwch am symbolau fel masnach deg neu biarth. Bydde hynny'n dangos hyn. A yw'r bwyd yn cynaliadwy? A gafodd ei dyfu mewn ffordd organig, heb bla laddwyr, ac ydy'n cynnwys unrhyw liwiau artiffisial efallai? Pa becynnu oedd ynddo cyn iddo gyrraedd ar eich plat? Oedd e wedi cael ei lapio mewn plastig? Oedd e wedi cyrraedd chi mewn blwch cardbod? A oedd opsiwn i chi brynu llai o ddeunydd pacio plastig? Fel ffrwythau a llysiau rhydd fallai? Neu cig a physgod o'ch siop lleol? A gallwch wedyn mynd â bagiau eich hunan?
Ydych chi'n prynu sydd neu foteli dŵr mewn cartonau? Neu ydych chi'n yfed dŵr tap ac wneud sgwash eich hun? A gofynnwch y cwestiynau yma. Faint ydw i'n ei wastraffu? Faint o'r pryd bwyd yma sy'n mynd i'r bin gwastraff bwyd? Dyma lun a dynwyd gan Amy, merch Donna. A Donna sydd yn gyfrifol am ddanfon tystysgrif atoch, ond cewch fwy o wybodaeth am hynny nes ymlaen. Mae Amy wedi tynnu ei hoff ginio. Mae wedi llunio brechdan cig mwch, tomato a chiwcymbyr ar yr ochr. Ond cofiwch, mae yna lawer o newidiadau y gallwn ei wneud i wella'r pryd hwn. Y ciwcymbyr a thomatos, y ddau wedi eu pecynnu mewn plastig ac nid o'r Deyrnas Unedig. Gallem siopa'n lleol mewn siopau marchnadoedd fferm lle gallwch brynu llysiau'n rhydd. Gallem hefyd geisio tyfu ein llysiau ein hunain, yn enwedig y tomatos. Beth am y bacwn? Mae'r label yn dweud uned Ewropeaidd. Felly, dyn ni ddim yn siŵr o ble mae hyn yn dod. Ond gallem brynu wrth ein cigydd lleol. A chyfle wedyn i fynd â bag eich hun gyda chi pan ych chi'n siopa. Beth am y bara? Ydy, mae hwn yn lleol, ond mae wedi lapio mewn plastig. Gallem bobi bara cartref, neu prynu bara sydd yn rhydd o'r becws. Cofiwch, gallwch sleisio a rhewi bara a'i gadw yn ffres am fwy o amser. Os ydych chi wedi argraffu'r taflenni gwaith, mae yna gwiz i'w lenwi nawr. Os na wnaethoch chi, defnyddiwch ddarn o bapur fel y gallwch chi ysgrifennu'ch atebion a'ch sgorau i lawr. Bydd hyn yn eich helpu i ddeall eich effaith chi ar y blaned. Os nad ydych chi'n siŵr, gofynnwch i oedolyn eich helpu i ateb ac i adio'ch sgôr ar y diwedd. Yn y diwedd, byddwch chi'n gallu llunio'ch barn eich hun, a oes angen i chi newid unrhyw beth yn eich arferion bwyta. Rhowch stop ar y slaid am nawr a gwnewch y cwiz. Mae'r sesiwn hon i gyd yn ymwneud â gwastraff bwyd a bwyta'n gyfrifol. Felly gobeithio eich bod wedi gweld rhai meysydd y gallwch wella arnynt cartref. Nesaf, rydw i eisiau i chi feddwl am yr hyn y gallwch chi ei wneud yn wahanol yn y ffordd rydych chi'n siopa, bwyta, a'r hyn rydych chi'n ei daflu i leihau eich effaith a dod yn arwr bwyd go iawn. Ewch i gael sgwrs nawr gyda'ch teulu i weld beth allwch chi i gyd ei wneud yn wahanol. Fe fydd yna rai awgrymiadau ar y sleid nesaf, ond os nad ydych chi'n siŵr beth i ysgrifennu, gallwch fynd at wefan Global Citizen am syniadau ar sut i leihau gwastraff bwyd. Mae'r linc ar gyfer hynny ar waelod y dudalen yma. Dyma 10 awgrym i leihau gwastraff bwyd. Efallai bod chi wedi meddwl am rhai o'r rhain. Cyn mynd i'r siop, edrychwch ar yr hyn sydd yn eich oergell a gwnewch rester o'r pethau nad oes gen eich gartref. Peidiwch â bod ofn prynu ffrwythau a llysiau hyll. Maen nhw'n blasu cystal a rhai perffaith. Gwnewch yn siŵr bod eich oergell ar y tymheredd cywir. Rhowch thermometr y tu mewn iddo a gwiriwch y tymheredd ar ôl awr. Dylai fod tua 4 gradd Celsius. Mae plat gwag yn blat hapus. Gorffennwch eich bwyd pob amser. Chwiliwch eich oergell am drysorau cudd. Efallai bod rhywbeth yr ydych wedi anghofio amdano sydd angen ei bwyta cyn iddo bydru. Gallwch rewi'r pethau rydych chi'n ei hoffi fwyaf cyn iddynt fynd yn ddrwg. Gallwch hyd yn oed rewi pel eira yn y gaeaf a synnu eich ffrindiau gyda gefn yr haf. Ni ddylai pob bwyd fynd i'r oergell. Nid yw bananas er enghraifft, pinafal a thomatos yn hoffi'r oerfel. Rhowch nhw mewn basged ffrwythau a tu allan i'r oergell. Ydych chi erioed wedi cynnig ar grempogau iwd
neu pitsa dros ben. Gwnewch rhywbeth newydd o fwyd dros ben. Meddyliwch eich bod mewn her goginio, a dim ond beth sydd yn eich oergell y gallwch ei ddefnyddio. Beth allwch chi ei greu? Nid yw hyd yn oed pob oedolyn yn gwybod am y pethau hyn. Rhannwch yr hyn rydych chi wedi dysgu gyda nhw. Ar eich taflen olaf, rydw eisiau chi wneud rhai o ddiwydion. Pethau rydych chi'n mynd i'w gwneud yn wahanol efallai, neu i ddechrau ei gwneud. Ewch i gael sgwrs gyda'ch teulu hefyd, i weld beth allwch chi gyd i wneud yn wahanol. Nawr eich bod wedi gwneud eich addewidion, byddwn wrth ein bodd yn ei clywed. Beth am anfon e-bost atom, gyda llun ohonoch, gyda'ch addewidion? Neu, ofyn eich rieni eu postio ar-lein. Tynnwch llun ohonoch chi fel arwr bwyd go iawn, gyda fflat gwag neu'ch tystysgrif. A chofiwch ddefnyddio'r ddau hashnod sy'n dangos ar y sgrin. I'm a food hero. Feed the planet. Gallwch hefyd thagio Wax World Chefs a Cambrian Training Company, cwmni hyfforddiant Cambrian. Os hoffech gael tystysgrif i ddangos eich bod wedi cymryd rhan yn y gweithdy hwn, anfonwch e-bost at Donna, sef donna@cambriantraining.com, gyda'ch enw a'ch lleoliad, ac fe fydd Donna yn danfon tystysgrif atoch. Fel y dywedais ar y dechrau, rydych chi nawr yn rhan o wers fwyaf y byd, ynghyd â phlant ledled y byd. Gallwch ychwanegu eich hun at y map. Beth am wneud hynny? Dilynwch y linc sydd ar waelod y sgrin. Diolch yn fawr am gymryd rhan yn y Gweithdy Arwyr Bwyd gyda mi heddiw. Rwy'n mawr obeithio i chi fwynhau. Panewch yn ôl i'r ysgol, peidiwch yn gynghofio mynd â'ch addewidion gyda chi i ddangos i'ch athrawon, a rhannu'r hyn rydych chi wedi ei ddysgu gyda'ch ffrindiau dosbarth. Pob hwyl arni.